Oi minis, firmi forti, si Crespa dja sta di volta dipos di un tempu sen posta nada pa li, mas ainda ben ki dja N volta. I oji nu sta ben kumesa ku un vídiu ki dja é un vídiu ki N divia ter gravadu a muitu tempu, ki N dexa perguntas la na Instagram pa nhos faze-m, ki é pa mi responde en vídiu. Si bo inda sta bu ka ta sigin la na Instagram po fika a par di tudu novidadis. Sempri nta sa ta posta uns fotinhas bem fixis i nta sa ta interaji mas ku minis pa la tambe. Bu ta fika tudu a par di kuze ki sta kontisi li i kaba pa ten mas dikas tambe la na Instagram pamo la nta sta pratikamenti tudu dia. Minis, perguntas ki minis fazen la na Instagram. En primeru lugar nka sa ben poi nomi li di ken ki fazen perguntas pamodi ningen ka dan permison pa npoi nomi li pa nsa ta expoi. I alguns des nomi tanbe é un bokadinhu difísil ô konplikadu di lé, nton pa N ka sa ta ben papia asnera li ô prunúnsia nomi di fórma inkoréta, nton N pode poi sô kel párti di pergunta la, má sen identifika kenha ki faze, ok? Nton, let's go, roda vinheta! Minha sim, antes di kumesa li pa pergunta, N sta mostra nhos nha t-shirt ben gira, kriola, feitu pa, undi ki sta marka? Feitu pa Kriolarts, ok? Pa bo tanbe ki inda ka ta sigi pájina, si bu ta sigi-m la na Instagram, bu ta sabe kenha ki é dona des t-shirt. Istu é, dona é mi, né? Gosi. Mas kenha ki é. Onde ta fladu? Kriadora des marka, ta bon? Então, ta ben kumesa pergunta. N skreve alguns perguntas li sin nes bloku, já ki telemóvel sa ta filma. Jenti pobri não ten 2 telemóveis nen un kamera pa filma. Ya, nton skreve pergunta li sin na bloku. Primeru pergunta, Bo pensa na korta kabelu? Inês, kel-li é nha pensamentu du dia. Tudu dia N ta pensa na korta es kabelu. Aves N ta korta sin, N ta korta pontas. Má sin, N ten vontadi di faze un korti ben radikal mesmu. Tra ladu, tra tras asi. Muita imajinason, mas prontu, para. Quem sabe um dia, mas sim, N ta pensa. Lavas o teu cabelo quantas vezes por mês? Por mês? Mês ten 4 simana, né? N ta lava cabelo un bes pa simana, nton é 4 bes pa mês. Quanto tempo demorou até ficares com esse tamanho de cabelo? Bom, N faze nha Big Shop na 2013, praticamente final de 2013, na novembro. Pa un ano, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20. N sa ten fai 7 anu pa N txiga konprimentu des kabelu, minis. Dja bu kustuma briga na skola? Já, ki vergonha. Má sin, já. Mas acho ki foi un bes, ami nunka N foi di briga. Bu sa pensa ten fidju? Kuantu anu bu ten i profison? Klaru ki sin ki N ta pensa na ten fidju. Resentimenti N kaba pa konpleta 27 anus di profison ami asistenti operasional. Nas oras vagas tenta da pa bloger i youtuber. Bu ta uza jel o jelatina misturadu ku kremi pa bu ten txeu day after na bu dia a dia? É o seguinte, N ka ten kustumu na uza kremi e jelatina. Mi si N sa ta uza, N ta uza so un so, pamodi as ves ta kaba pa fika kel falsa kaspa na kabelu. Nton si N sa uza kremi, N ta uza so kremi, si N sa uza jelatina, N ta uza so jelatina. E é klaru ki sin, dja N kustuma faze, dja N kustuma finaliza. Ten jeitu di di bu faze sertu di ka kria falsa kaspa si, mas ami nha abitu mesmu é uza so un uniku produtu, ou kremi ou so jelatina. Desdi ki bu kumesa kanal algun dia pasou pa kabesa na dizisti? Nau. As ves é klaru ki ta falta un bokadinhu di motivason i tenpu pa grava, mas nunka N pensa na dizisti. Kuzê ki ta motiva-u a faze vídius? Nhos ki ta motiva-m a faze vídius i óras ki nhos ta manda mensajen na pidi-m dikas ô a fla-m ó ma nhos sa ta gosta di nhas kontiúdus ó ki nhos ta komenta óras ki nhos ta da like. Sénpri ta da más mural pa N faze más i más i más. Ken ki motiva-u a kria un kanal na YouTube? Ki motiva-m a kria kanal na YouTube primeramenti é nhos, pamodi desdi sénpri N kumesa ta partilha alguns dikas ô spiriénsia ku nhos na Instagram i nhos kaba pa pidi-m pa N kria un kanal. Sô ki. I N tinha bué di vergonha di xintaba i ta falaba li pa un kamera. I mas ku apoiu di amigus i pesoas prósimas, dipôs N kaba pa ben konxe tanbê más un youtuber maravilhoza, ki é Mitzel Fama. N identifika txeu ku el. Nu konversa tanbê, el da-m bastanti dikas i oji stamus aí, firmi i fórti. Kal ki é bu tipu di kabelu? Nha tipu di kabelu é un kabelu krespu 4A. Kuzê ki bu ta kustuma faze pa bu sai di tédiu? Pa N sai di tédiu, minis, N ta obi múzika, N ta kuzinha, N ta linpa kaza. Axu ki é isu. N ta faze fotus, N ta grava vídiu. É isu ki N ta faze pa N sai di tédiu. Mas más N ta obi múzika, N ta adora obi múzika. Kal ki foi bu maior difikuldadi ki dja-u pasa ku bu kabelu? Gosi mi ka ta lenbra di un difikuldadi asi pa N fla-u ki N pasa ku nha kabelu i anti, anteriormenti sin dja N tivi difikuldadis en na sabe modi ki N ta kuida del, ne? Oji en dia N ka ta odja-l komu un difikuldadi purki nunka N ka tivi fokadu pa e krese rápidu. Tudu foi tratamentus ki N faze pa nha kabelu sta si oji i tudu foi feitu ku kalma, pasiensia i txeu amor pa es kabelu li. I un dika, Kria rotina kapilar ku bu kabelu. N pode ser bu amiga? Klaru ki sin. Mas prontu, N ka senti ta fla-u, N ka ten, ami N ka di kustumi di fla tudu mundu, ah, nu pode ser amiga, pamodi isu ten amigas i amigas, nu é? Mas prontu, si bu kre ser nha amiga, si bu kre ten nha amizadi, konkistan. Amizadi si konkista, ok? Caralho, maluco é brabo, porra! Bu ta prifiri produtus di Nuvex, Scala ou Sala Online? Nha prifiridus i produtus ki más ta da sertu ku nha kabelu é produtus da Nuvex. Má sin, N gosta di tudu es 3 markas i dja N uza sin. N ta kridita na bu intuison, odja ki nunka é fadja. Tens tatuajen? Ainda nau, mas N kre faze. Minina sa so ta kuzinha, ao mesmu tempu ta grava video, não faço isso em casa, pelo amor de Deus, ma nha panela. Voltei, continuando. Dja bu xinti sozinha na meiu di munti algen? Já. Isso sim já foi há bastante tempo e sim ku tempo N kaba pa gosta más di nha própria companhia e desde então nunka más N ka xinti sozinha. Na kel tempo sim ki N xinti sozinha foi un época un bokadinhu komplikadu undi N ta fazia tudu pa algen ô pa N odjaba algen kontenti. Isso N sta fala di amigus, né? Di nhas amigas prinsipalmenti. I N ta fazia di tudu pa N odjaba nhas amigas dretus i felís i N ka tinha es tróka, ne? N ka tinha es reprosidadi. Nton, apartir di mumentu ki N ki N persebe na nha kabésa ma sentimentus, karinhu i tudu ten ki ser resíproku, bu ten ki da-m pa N da-u, nunka más N ka dexa N afeta nen abala. ku falta di konpanhia di pesoas i si N prende ama nha própria konpanhia. I oji en dia é ka falta di konpanhia ki ta bala-m. Kal ki é pergunta más xatu ki dja bu fazedu? I gósi N pode ka lenbra si du pergunta más xatu ki dja N fazedu, mas un pergunta ki N sabe ma é xatu xatu ki N ta resebe. Sénpri N ta kontra ku pesoas na rua ta pergunta-m si kabelu é di meu. Ô se peruka N montá-te un xatisi Meu Deus Nha I ten otus pesoas pa más ki bu fla sima é di bo ta kre ben ku mo pa ben toka-u pois ka tene nada kozedu ô koladu na kabésa So ki mi N ten esa mania N ka sabe si tudu krespes ta identifika mas N ta gosta pa algen ta toka na se kabelu I mi tanbe N ka gosta. Nton fika dika, si bu kontra ku mi, ka bu toka na nha kabelu, pidi-m permison primeru, pa nu ka xatia. Ai, ai. Mas ya, kel-li ki é pergunta xata ki N sa ta lenbra gósi na mumentu ki pesoas ta ten kustumu na faze-m, si kabelu é di meu. Si, mas é di meu. Mésmu si ka for, si es sta na bu kabésa, nen si bu kunpra-l, es sta na bu kabésa, é di bo, né? Será ki bu ta kebra un lei pa bu salva pesoa amada? Klaru ki sin! Minis, ami é du tipu, mexe ku mi, ma ko mexe ku di meu. Já mandou mensajen pro grupu eradu? Quem nunca? Já manda mensajen pa pesoa erada. Amar ou ser amadu? Uhu. Meio difícil, hein? Amar ou ser amado? Si bu ama, bu ka ta amadu. Si bu ta amadu, bu ka ama. E é meio difícil, mas N ta skodje ser amadu. Pa N ama, pa N ka amadu. Nhos fla nganho la na kumentáriu si nhos ta prifiri ama ô ser amadu. Ami axu ki N ta prifiri ser amadu. É un tantu poku iguísta, mas prontu. N tinha ki skodje. Nton é isu, minis, dja nu txiga fin di es vídiu. Ta spera ma nhos gosta di vídiu i dja nu torna volta firmi i forti. Gosi li N ta tenta traze nhos sénpri vídius pa kanal. N ta tenta ka falta. Prometu. Komenta, nhos subskreve, nhos envia nha kanal pa amigus di nhos, nhos pidi tanbe pa es subskreve nha kanal i nhos dal kel mural ki isu ta faze senpri txeu diferensa pa mi, pa kresimentu di nha kanal, é super inpurtanti. Nton nhos mante firmi forti i nhos fika ku Deus. Un grandi beju i até prósimu vídiu. Txau!